הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען מיט די משנה. אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. א מענטש האט א פעלד, ס'איז אים געוואקסן תבואה. קומט ער צום כהן און זאגט, כהן לעבן, איך האב געענדיגט מיין גאנצע תבואה, ס'איז אלעס גרייט, איך וויל דיך איבערגעבן תרומה. ער נעמט 2% און ער געבט עס פאר'ן כהן. ער גייט צום לוי, דא האסטו 10%, איך וויל דיך געבן דיין חלק, מעשר. נעמט אפ נאכאמאל 10%, מעשר שני, מעשר עני, ווענדט זיך אויף וועלכע יאר, און דורך דעם יעצט האט ער דורך דעם קען ער יעצט נעמען זיין תבואה און ער קען עס עסן. ער האט מתקן געווען זיין תבואה. זאגן חכמים קוק אהער, וואס דו האסט יעצט געטון איז, פארדעם האסטו נישט געקענט עסן, יעצט קענסטו יא עסן, דאס הייסט דו ביסט מתקן עפעס א געוויסע זאך דא. פארדעם זאלסטו וויסן אויף שבת אדער אויף יום טוב קענסטו נישט גיין פורש זיין תרומות און מעשרות. היות אייביג דיין תבואה איז דאך געווארן גרייט ערגעץ אין די וואכן, ווייל צו גיין מאכן די גאנצע עבודות, די אלע מלאכות וואס מען דארף מאכן כדי צוצוגרייטן תבואה, איז דאך אלע זאכן וואס זענען אסור צו מאכן אויף שבת אויף יום טוב, האסטו דאך געקענט שוין נעמען דיין תרומות און מעשרות פון פאר שבת, פון פאר יום טוב, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קומט שבת, קומט יום טוב, אסר איך דיך צו גיין נעמען תרומות און מעשרות, ס'איז נראה כמתקן. און נישט נאר דאס וואס דו מעגסט נישט נעמען תרומות און מעשרות, אפילו גיין ברענגען צום כהן מעגסטו אויך נישט. דאס איז אלעס איין גזירה. כ'האב מורא דו וועסט צוקומען צו מתקן זיין, כ'מעג ברענגען, מעג איך מתקן זיין וועגן דעם, זאגן חכמים, קענסט נישט גיין תורם זיין, און קענסט עס נישט גיין ברענגען צום כהן. יעצט ווי מען ווייסט א מענטש מאכט א טייג, בעצם האט ער די זעלבע זאך דא, ער מאכט זיך א טייג דא, פאר ער האט געמאכט דעם טייג און ער האט צוריקגענומען חלה, פאר ער נעמט אראפ די חלה, קען איך נישט עסן פון דעם טייג, די מינוט וואס איך נעם אראפ די חלה, קען איך יעצט גיין עסן פונעם טייג. אבער לכאורה איז די זעלבע זאך דא, איך בין מתקן מיין טייג, און אויב אזוי וואלט מען געדארפט זאגן קומט יום טוב, איך גיי מיך מאכן א פרישע טייג, קען איך נישט תורם זיין חלה. און דא איז אנדערשט. היות מיין טייג קען איך דאך מאכן פון פריש אויף יום טוב, קומט אויס איך מוז גיין אראפנעמען חלה אויף דעם, ווייל טאמער נישט וואס האב איך דערפון, איך מעג מאכן א טייג אבער איך קען עס נישט עסן, האט דאך נישט קיין שום תכלית. איז וועגן דעם זאגן חכמים, א זאך וואס איז נאר יעצט געווארן גרייט, א זאך וואס דו קענסט מאכן אויף יום טוב און יעצט אויף יום טוב איז געקומען די חיוב, אויף דעם זאלסטו וויסן, דא מעגסטו יא פורש זיין, דו קענסט גיין אראפנעמען חלה דערפון. איז לאמיר אנכאפן נאך א משל. וואס מיט אנדערע מתנות כהונה, ווי זרוע, לחיים, קיבה, כ'שעכט א בהמה, דארף איך געבן מתנות כהונה צום כהן? איז די שאלה איז דא ווייטער, קען איך דאס פורש זיין אדער קען איך נישט? אפשר זאג איך דו ווייסט וואס הייב אן צו עסן אבער לאז, און שפעטער נאך יום טוב עסט דיך מתקן זיין דעמאלס. און אויף דעם זאגן חכמים ניין. איך האב מורא דו וועסט אנהייבן אריין צו עסן דא אין דיין חלק וואס באלאנגט צום כהן. הגם די בהמה איז נישט קיין בהמה וואס ווערט אסור ווי לאנג איך געב נישט די זרוע לחיים און קיבה, נאכאלץ זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו זאלסט גיין תורם זיין פון פארדעם, ווייל איך האב מורא דו וועסט אנהייבן צו עסן, עסט עסן צופיל, עסט עסן די חלק פונעם כהן, וועגן דעם מעגסטו יעצט גיין מתקן זיין, דו מעגסט גיין אראפנעמען דא די חלק וואס באלאנגט צום כהן. קומט אויס אזוי, ביי תרומה קען איך גארנישט טון, איך קען נישט פורש זיין תרומה, איך קען עס נישט ברענגען. ביי חלה קען איך פורש זיין, וואס מיטן ברענגען? וועלן מיר זען יעצט אין די משנה. ווען עס קומט צו די מתנות כהונה איז די זעלבע זאך, פורש זיין קען איך, אבער גיין געבן צום כהן ווייסט מען נישט, וועלן מיר זען יעצט אין די משנה. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, בית שמאי אומרים, אין מוליכין חלה ומתנות לכהן ביום טוב, בין שהורמו מאמש, בין שהורמו מהיום. זאגן בית שמאי זאלסטו וויסן, דו טארסט נישט נעמען חלה, אדער מתנות כהונה די זרוע לחיים און קיבה, קען איך נישט נעמען צום כהן אויף יום טוב, און ס'גייט נישט אן ווען דו האסט עס פורש געווען, צו דו האסט עס געמאכט נעכטן, און ס'איז פשוט איבערגעבליבן ביז שבת אדער ביז יום טוב, לאמיר רעדן פון יום טוב, ס'איז איבערגעבליבן ביז יום טוב, האסט עס פשוט נאכנישט דעליווערט, אדער האסט עס געמאכט היינט, האסט היינט געמאכט א טייג, האסט היינט גע'שחט'ן א בהמה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, בין שהורמו מאמש, בין שהורמו מהיום, זאלסטו וויסן, דו טארסט נישט גיין דעליווערן דאס צום כהן. ובית הלל מתירין, בית הלל זאגט יא, גיין דעליווערן צום כהן געזונטהייט קענסטו יא נעמען, קענסט נעמען דיין חלה, קענסט נעמען די מתנות כהונה, קענסט עס גיין ברענגען צום כהן. אמרו להם בית שמאי, זאגן בית שמאי צו בית הלל, איין מינוט, גזירה שווה, לכאורה קען מען דא מאכן אביסל א צאמשטעל, און לפי דעם וועל איך דיר פרעגן עפעס א קשיא, זאגט ער אזוי, קוק אהער, חלה ומתנות איז דאך א מתנה לכהן, די חלה וואס איך נעם אראפ פון מיין טייג, צו די מתנות כהונה, די זרוע לחיים און קיבה, דאס ווערט דאך אלעס די זעלבע קלאס, דאס איז אלעס די זעלבע משפחה, ס'איז איינע פון די 24 מתנות כהונה. אזוי אויך ותרומה, מתנה לכהן, תרומה באלאנגט צו די זעלבע משפחה, ס'איז פון די משפחה פון מתנות כהונה. כשם שמוליכין את התרומה, אזוי כשם שאין מוליכין את התרומה, אזוי ווי דו פארשטייסט אז תרומה קען איך נישט גיין ברענגען צום כהן, האסט עס געדארפט מאכן פון פאר יום טוב, האסט עס נישט געמאכט, פיין יעצט אויף יום טוב קענסטו נישט גיין דעליווערן, כך אין מוליכין את המתנות, אזוי אויך זאלסטו וויסן, חלה צו מתנות כהונה קען איך נישט גיין דעליווערן צום כהן. און וואס זאגסטו מיר יא מען מעג? ניין לכאורה מעג מען נישט, ווייל איך זעה דאך תרומה וואס איז מתנות כהונה מעג איך נישט, און דאס ביסטו דאך מודה מען מעג נישט, אויב אזוי דאס מעג איך אויך נישט. אמרו להם בית הלל זאגט בית הלל צוריק ניין, לא, אם אמרתם בתרומה שאינה זכאי בהרמתה, מען קען נישט צוזאמגלייכן מתנות כהונה לאמיר דאס רופן יעצט חלה, צו זרוע לך יין מקיבה לאמיר דאס רופן מתנות כהונה, קען איך דאס נישט צוגלייכן צו תרומה. פארוואס? ווייל בתרומה שאינה זכאי בהרמתה, לאמיר זיך דערמאנען, תרומה געבן אויף יום טוב קען איך נישט טון, ווייל ס'איז געדארפט טון פון פאר יום טוב. מה שאין כן תאמרו במתנות שזכאי בהרמתן, מה שאין כן די אנדערע מתנות כהונה, וואס דאס מעג איך דאך יא געבן אויף יום טוב. פארוואס? ווייל איך קען האבן גע'שחט'ן א בהמה אויף יום טוב, איך קען האבן געמאכט א טייג אויף יום טוב. און פאר דעם זאגט בית הלל צו בית שמאי, ס'דא, ס'איז טאקע איין משפחה, אלעס איז א חלק פון מתנות כהונה, אבער ס'איז דא א חילוק אין זיי. די בהמה די חלה מעג איך גיין פורש זיין אויף יום טוב, ווייל איך קען עס שעכטן אויף יום טוב, איך קען מאכן א טייג אויף יום טוב. מה שאין כן תרומה איז א זאך וואס איך קען נישט טון אויף יום טוב, ווייל איך קען נישט פורש זיין אויף תרומה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן האבן צוויי דינים, תרומה בין איך מסכים מען קען עס נישט דעליווערן, מה שאין כן אנדערע מתנות כהונה, אזוי ווי איך קען עס נעמען, קען איך עס אויכעט ברענגען, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. זאגט די גמרא, קא סלקא דעתך שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום, ושהורמו מאמש ושנשחטו מאמש. זאגט די גמרא אזוי, ווען בית שמאי זאגט מיר אז ווען איך האב נעכטן תורם געווען מיין מתנות כהונה מעג איך עס נישט ברענגען צום כהן, מיינט דאס נעכטן ערב יום טוב האב איך גע'שחט'ן מיין בהמה, נעכטן ערב יום טוב האב איך אפגעשיידט מיין מתנות כהונה און איך מעג עס נישט ברענגען צום כהן. די זעלבע זאך איז אויכעט היינט, איך האב עס היינט תורם געווען, דאס הייסט איך האב היינט אויף יום טוב גע'שחט'ן, איך האב היינט אויף יום טוב תורם געווען, זאגט מיר בית שמאי זאלסט וויסן, דו מעגסט עס נישט גיין דעליווערן צום כהן. אין אנדערע ווערטער זאגט מיר בית שמאי, דו האסט נעכטן גע'שחט'ן נעכטן תורם געווען, האסט היינט גע'שחט'ן היינט תורם געווען, דו מעגסט נישט גיין דעליווערן צום כהן. און אויף דעם זאגט די גמרא, okay, אבער מתניתין מני, אויב אזוי וויל איך פארשטיין ווי וועם גייט אונזערע משנה? לא רבי יוסי ולא רבי יהודה אלא אחרים. כ'קען טראכטן פון דריי שיטות, כ'קען טראכטן פון רבי יהודה, רבי יוסי, ניין, ווי זיי גייט עס נישט, אלא אחרים, דאס מוז זיין דאס איז שיטת אחרים. דתניא, לאמיר דיר ברענגען די ברייתא, לאמיר דיר ברענגען אלע שיטות. אמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אונז, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל. די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל איז נישט אין אזא פאל. וועלכע פאל איז נישט די מחלוקת? על המתנות שהורמו מערב יום טוב. אז דו האסט שוין געהאט פון נעכטן ערב יום טוב האסטו שוין געהאט גע'שחט'ן, ערב יום טוב האסט שוין תורם געווען דיין מתנות כהונה, דאס איז קלאר שמוליכין עם המתנות שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום. די מתנות כהונה פון נעכטן מעגסטו אויסמישן מיט מתנות כהונה וואס דו האסט היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, אזוי ווי די היינטיגע בהמה וואס איך האב היינט גע'שחט'ן און היינט אפגעשיידט מעג איך עס ברענגען צום כהן, קען איך מיטלייגן מיט דעם א זאך וואס איך האב נעכטן גע'שחט'ן און נעכטן תורם געווען, דאס האלט אפילו בית שמאי איך מעג עס גיין דעליווערן צום כהן. לא נחלקו, ווען איז אבער יא די מחלוקת, אלא להוליכן בפני עצמן. די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל איז נאר, ווען איך האב נעכטן גע'שחט'ן, כ'האב נעכטן אפגעשיידט, און יעצט אויף יום טוב וויל איך גיין ברענגען דאס פעקל צום כהן, דא איז די מחלוקת. שבית שמאי אומרים אין מוליכין, בית שמאי זאגן ניין, האסט עס נעכטן גע'שחט'ן, האסט עס נעכטן תורם געווען, וואס קען מאכן פון פאר יום טוב, אויב אזוי היינט קענסטו עס נישט גיין תורם זיין. ובית הלל אומרים מוליכין, און בית הלל זאגן יא, מען מעג יא, דו מעגסט דיך היינט שעכטן, אויב אזוי מעג איך היינט תורם אויכעט זיין. איי איך האב עס שוין נעכטן גע'שחט'ן, מאכט נישט אויס, דו מעגסט עס יא היינט גיין דעליווערן. און יעצט גייט ער אויסשמועסן, okay, לאמיר יעצט פארשטיין די שמועס אין די משנה. זאגט ער אזוי, וכך היו בית שמאי דנין, און דאס איז געווען די נידון דא צווישן בית שמאי און בית הלל אין די משנה. בית שמאי זאגט צו בית הלל אזוי, חלה ומתנה, מתנה לכהן. סיי חלה, סיי מתנות כהונה, סיי זרוע לחיים, דאס איז דאך אלעס די משפחה פון מתנות כהונה. ותרומה, מתנות כהונה. תרומה, די זעלבע משפחה, ס'איז די משפחה פון מתנות כהונה. כשם שאין מוליכין את התרומה, אזוי ווי דו פארשטייסט, תרומה מעג איך נישט נעמען, תרומה אוודאי איז אסור צו גיין ברענגען, אויב אזוי כך אין מוליכין את המתנות, זאגן בית שמאי צו בית הלל, מעג איך אויך נישט גיין דעליווערן די מתנות, האסט עס נעכטן גע'שחט'ן, האסט עס נעכטן טועם געווען, וואלסט געדארפט טון נעכטן. אזוי ווי תרומה מעג איך נישט, מעג איך דאס אויך נישט. אמרו להם בית הלל, אויף דעם זאגט בית הלל צוריק לא, אם אמרתם בתרומה שאינה זכאי בהרמתה, גיי מיר נישט צוגלייכן תרומה צו מתנות כהונה, תרומה האב איך נאר געקענט מאכן נעכטן, כ'האב עס נאר געקענט פורש זיין נעכטן, תאמר במתנות שזכאי בהרמתן, מה שאין כן חלה, אדער מתנות כהונה זרוע לך יין וקיבה, קען איך דאך פורש זיין היינט. און אויב אזוי, גיי מיר נישט צוגלייכן די צוויי זאכן, און דאס איז דא געווען די שמועס צווישן בית שמאי און בית הלל. אין אנדערע ווערטער אזוי, יעדער איינער האלט גיין תורם זיין תרומה, גיין דעליווערן תרומה צום כהן אויף שב אויף יום טוב, אוודאי קען איך דאס נישט טון. ווען איז די מחלוקת? אז איך האב נעכטן גע'שחט'ן, און איך האב נעכטן צוגעגרייט מיין זרוע לחיים אדער קיבה, די זעלבע זאך וואלט געווען מיטן טייג, איך האב נעכטן געמאכט א טייג, און איך האב נעכטן אראפגענומען חלה, אויף דעם קריגט זיך בית שמאי בית הלל, מעג איך דאס יעצט גיין דעליווערן אויף יום טוב צום כהן צו נישט? בית שמאי זאגט ניין דו מעגסט נישט, בית הלל זאגט דו מעגסט יא. אבער א זאך וואס איך האב היינט גע'שחט'ן, אדער א זאך וואס איך האב היינט געבאקן, אוודאי מעג איך דאס גיין דעליווערן צום כהן. און נישט נאר דאס, איך מעג עס אפילו מיטלייגן, א זאך פון נעכטן מיט א זאך פון היינט. אזוי האט רבי יהודה פארשטאנען די גאנצע מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. לאמיר גיין צו די נעקסטע שיטה. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי ניין, איך וועל אינגאנצן אנדערש מסביר זיין די מחלוקת. לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על המתנות שמוליכין. זאגט ער זאלסטו וויסן, מתנות כהונה, חלה, זרוע לחיים וקיבה, גיין דעליווערן צום כהן, אוודאי מעגסטו עס גיין דעליווערן, נישט קיין שום שאלה נישט, מען מעג גיין דעליווערן, גייט נישט אן צו דו האסט נעכטן גע'שחט'ן, גייט נישט אן צו דו האסט היינט גע'שחט'ן, גייט נישט אן צו דו האסט נעכטן טועם געווען, דו האסט היינט טועם געווען, דעליווערן צום כהן מעג איך אוודאי יא. לא נחלקו אלא על התרומה, די שאלה איז נאר אויף תרומה אליינס, ווען איך זאל דא האבן תרומה, שבית שמאי אומרים אין מוליכין, ווען איך זאל דא האבן תרומה וואס איך האב נעכטן תורם געווען, מעג איך עס גיין דעליווערן אויף יום טוב צו נישט, זאגט בית שמאי ניין, טארסט נישט גיין דעליווערן תרומה, ובית הלל אומרים מוליכין, און בית הלל זאגן יא אוודאי מעגסטו גיין דעליווערן תרומה אויכעט. דאס הייסט א גאנצע נייע מחלוקת. די מחלוקת איז נאר מעג איך דעליווערן תרומה צו נישט. מתנות כהונה, אה דאס אוודאי מעגסטו גיין דעליווערן, מעגסט פון נעכטן, פון היינט, צוזאמען, נישט קיין שום פראבלעם אלעס קענסטו גיין מאכן. יעצט לאמיר דא פארשטיין וואס איז געווען די שמועס צווישן בית שמאי ובית הלל. דארף עס אויסדרייען, ער זאגט אזוי וכך היו בית הלל דנין, און אזוי רעדט יעצט בית הלל צו בית שמאי, און ער זאגט אזוי, חלה מתנות מתנה לכהן, חלה מיט מתנה דאך משפחת מתנות כהונה, ותרומה איז אויך מתנות כהונה, כשם שמוליכין את המתנות, אזוי ווי איך זאג די מתנות מעג מען גיין ברענגען צום כהן, כך מוליכין את התרומה, אזוי אויך אפילו תרומה מעג איך אויך גיין ברענגען צום כהן. און אויף דעם אמרו להם בית שמאי, יעצט ענטפערט בית שמאי צוריק און ער זאגט לא, אם אמרתם במתנות שזכאי בהרמתן, גיי נישט צוגלייכן מתנות כהונה צו תרומה, מתנות כהונה קען איך גיין תורם זיין היינט אויף יום טוב, תרומה נישט. תאמר בתרומה שאינה זכאי בהרמתן. וועגן דעם זאגט מען בית שמאי זאלסטו וויסן, גיין תורם זיין תרומה, נישט תורם זיין, גיין דעליווערן תרומה, דאס אוודאי מעג איך נישט טון. און פאר דעם לערנט רבי יוסי יעצט אינגאנצן אנדערש, די מחלוקת איז נאר לגבי תרומה מעג איך עס דעליווערן צו נישט. וואס איז אבער מיט זרוע לחיים וקיבה? וואס איז מיט חלה? אויף דעם זאגט נישטא בכלל קיין מחלוקת, יעדער איינער האלט מען מעג עס גיין דעליווערן, סיי עס איז געווארן גע'שחט'ן נעכטן, טועם געווען נעכטן קענסטו עס גיין דעליווערן, סיי עס מ'האט עס טועם געווען היינט, איז גע'שחט'ן היינט, אלעס קענסטו גיין דעליווערן צום כהן דאס מעג איך יא טון. דריטע שיטה איז, אחרים אומרים, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על התרומה שאין מוליכין. דאס איז קלאר, זאגט אחרים זאלסטו וויסן גיין דעליווערן תרומה, נישט דא וואס צו רעדן, אוודאי מעג מען נישט גיין דעליווערן תרומה. לא נחלקו אלא על המתנות. די שאלה איז נאר אויף מתנות, און אפילו א זאך וואס מ'האט נאר גע'שחט'ן היינט, און מ'האט עס טועם געווען היינט, מעג איך עס גיין דעליווערן צום כהן צו נישט? שבית שמאי אומרים אין מוליכין, ובית הלל אומרים מוליכין, בית שמאי זאגן זאלסטו וויסן, גייט נישט אן צו האסט נעכטן גע'שחט'ן און נעכטן געהאט דעליווערט, נעכטן גע'תורם געווען, אדער גייט נישט אן צו האסט היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, גיין דעליווערן צום כהן אויף יעדן פאל איז אסור. איז האבן מיר דא אונזערע דריי שיטות, און וועגן דעם וויל די גמרא יעצט זאגן, לימא אחרים היא לכאורה קומט דאך אויס אונזערע משנה גייט אחרים ולא רבי יהודה, לאמיר דאס אדורכנעמען, און לאמיר נעמען מיט רבי יוסי, דאס איז קלאר אז שיטת רבי יוסי מיט אונזערע משנה גייט נישט, לאמיר נאכאמאל פארשטיין אונזערע משנה ווי מ'זעט דא גאנץ אויבן. אונזערע משנה לכאו' האט פארשטאנען, צו דו האסט נעכטן גע'שחט'ן און נעכטן טועם געווען, מעגסט נישט דעליווערן. האסט היינט גע'שחט'ן היינט טועם געווען, מעגסט נישט דעליווערן. יעצט לפי רבי יוסי, אוודאי קלאפט דאס נישט מיט אונזערע משנה, ווייל רבי יוסי האלט אויף יעדן פאל מעג איך עס גיין דעליווערן צום כהן, צו האסט נעכטן גע'שחט'ן, האסט היינט גע'שחט'ן, כ'מעג אייביג דעליווערן צום כהן. איז דאס פונקט פארקערט ווי אונזער משנה. משנה זאגט מעגסט קיינמאל נישט דעליווערן צום כהן, רבי יוסי זאגט יא אוודאי מעגסט אייביג דעליווערן צום כהן. איז דאס איז קלאר אונזער משנה מיט רבי יוסי איז א נאן סטארטער. אבער לכאורה דארף מען זאגן ווי וועם קלאפט אונזער משנה יא? לכאורה נאר ווי אחרים. אחרים זאגט מיך תרומה מעג איך נישט דעליווערן. ווען ס'קומט אבער צו מתנות כהונה, האב איך אייביג א מחלוקת בית שמאי בית הלל. סיי עס איז געווארן גע'שחט'ן נעכטן און נעכטן טועם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו איך מעג עס דעליווערן. סיי עס איז גע'שחט'ן היינט און היינט טועם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו איך מעג עס דעליווערן צום כהן. וויל די גמרא זאגן לכאורה אחרים מיט די משנה איז ממש די זעלבע זאך, אויף יעדן פאל האב איך אייביג א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט ס'איז אסור, בית הלל זאגט ס'איז מותר. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לימא אחרים היא ולא רבי יהודה, לכאורה אונזער משנה גייט לפי אחרים און נישט לפי רבי יהודה. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא ניין, מי קתני שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום? דו האסט אנגערעדט, דו האסט אנגענומען אונזערע משנה, און דו זאגסט אונזערע משנה גייט נישט ווי רבי יהודה, פארוואס גייט די משנה נישט ווי רבי יהודה? ווייל רבי יהודה זאגט דאך, אין א פאל וואס איך האב עס היינט גע'שחט'ן, און איך האב עס היינט תורם געווען, מעג איך עס גיין דעליווערן. און דו האסט פארשטאנען די משנה זאגט מיר ניין, אז איך האב עס היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, לפי בית שמאי מעג איך נישט, דא איז דא א מחלוקת. און רבי יהודה זאגט ניין ס'איז נישט דא קיין מחלוקת אויף דעם. און אויף דעם זאגט רבא דו האסט נאר פארשטאנען אז ס'קען נישט גיין ווי רבי יהודה. פארוואס? ווייל דו האסט איינגעזעצט אין די משנה, דו האסט פארשטאנען די משנה זאגט, מ'האט נעכטן גע'שחט'ן און מ'האט נעכטן תורם געווען, מ'האט היינט גע'שחט'ן און מ'האט היינט תורם געווען, און פאר דעם לייגסטו צו די משנה מיט רבי יהודה זאגט אה, ס'שטימט נישט, ווייל אין די פאל וואס מ'האט עס היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען זאגט רבי יהודה יא, מ'מעג עס דעליווערן לכולי עלמא, און די משנה זאגט ניין ס'איז א מחלוקת בית שמאי בית הלל. און פאר דעם זאגט מיר רבא זאלסטו וויסן ניין דו מאכסט דא א טעות, דו דארפסט זאגן שהורמו קתני, אין די משנה זאגט מען נישט ווען ס'איז געווארן גע'שחט'ן, די משנה זאגט נאר שהורמו, מ'האט עס נעכטן תורם געווען, מ'האט עס היינט תורם געווען, און וועגן דעם זאגט רבא ולעולם שחיטתם מאמש. זאגט מיר זאלסטו וויסן, די משנה רעדט אין א פאל וואס מ'האט עס נעכטן גע'שחט'ן. און לאמיר צוריק גיין צו די גאנץ אויבן די משנה, די משנה זאגט מיר אזוי, האסט נעכטן גע'שחט'ן און האסט נעכטן תורם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו דו מעגסט דעליווערן. האסט נעכטן גע'שחט'ן אבער היינט יום טוב ערשט תורם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו איך מעג עס דעליווערן צו נישט. און אויף די חלק איז רבי יהודה מסכים. וואס איז אבער אין די משנה ווען איך האב עס היינט גע'שחט'ן און היינט דעליווערט? פון דעם רעדט נישט די משנה, און לכאורה האלט יעדער איינער מוליכין, און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט רבי יהודה. קומט אויס אזוי, זאגט רבא זאלסטו וויסן אונזער משנה קלאפט זייער גוט מיט רבי יהודה. די משנה רעדט פון א פאל וואס איך האב אייביג נעכטן גע'שחט'ן, איך האב נעכטן גע'שחט'ן, נעכטן תורם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו דו מעגסט דעליווערן. האסט נעכטן גע'שחט'ן, היינט תורם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל צו מעגסט עס תורם זיין. האסט היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, אה געזונטהייט מוליכין. איז דאס די זעלבע זאך וואס רבי יהודה רעדט אויך פון דעם? רבי יהודה זאגט די זעלבע זאך. זאלסטו וויסן, האסט עס נעכטן תורם געווען, האסט נעכטן גע'שחט'ן, מחלוקת בית שמאי בית הלל. אין וועלכע פאל זאג איך דיר זאלסטו וויסן מוליכין, און ס'איז נישט דא קיין מחלוקת בית שמאי בית הלל, דאס איז נאר אויב דו האסט היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, דעמאלס האלט יעדער איינער. און פאר דעם קומט אויס, זאגט רבא, זאלסטו וויסן, אונזער משנה קלאפט זייער גוט מיט רבי יהודה. אויף דעם זאגט די גמרא, איין מינוט, אויב טוישט יעצט פשט אין די משנה, און אז די משנה רעדט נאר אז מ'האט נעכטן גע'שחט'ן, אויב אזוי לימא רבי יהודה היא ולא אחרים, קומט דאך אויס אונזער משנה שטימט זייער גוט מיט רבי יהודה, אבער מיט אחרים שטימט עס נישט. ווייל אחרים זאגט מיר, אז אויב האב איך גע'שחט'ן היינט, און איך האב עס היינט תורם געווען, האב איך ווייטער מחלוקת בית שמאי בית הלל. אבער דו האסט זיך יעצט איינגעזעצט די משנה זאגט ניין, אז מ'האט עס היינט גע'שחט'ן און היינט תורם געווען, האלט יעדער איינער מוליכין. און אויב אזוי זאגט די גמרא לכאורה ווייטער אונזער משנה שטימט יעצט זייער גוט לפי רבי יהודה, אבער מער נישט ווי אחרים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אפילו תימא אחרים, ניין זאלסטו וויסן ס'קלאפט ווי אחרים אויכעט, ובהנך דנשחטו מאימש. ווען ווען די אחרים רעדן און זאגט ס'איז דא א מחלוקת בית שמאי בית הלל, רעדן זיי אז מ'האט עס נעכטן גע'שחט'ן. קומט אויס זאגט ער אזוי, אז דו האסט נעכטן גע'שחט'ן און דו האסט נעכטן תורם געווען זאגט מיר אחרים, מחלוקת בית שמאי בית הלל. האסט עס נעכטן גע'שחט'ן, היינט אויף יום טוב טועם געווען, מחלוקת בית שמאי בית הלל. אז דו האסט היינט גע'שחט'ן און היינט טועם געווען, אה, דעמאלס וועל איך דיר לאזן דעליווערן לכולי עלמא. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, קומט דאך אויס, דו האסט יעצט מסביר געווען אחרים, האסט מסביר געווען רבי יהודה, און לפי ביידע קומט יעצט אויס, זאלסטו וויסן תרומה, נאו וועי דו קענסט עס גיין דעליווערן. מתנות כהונה, ווענדט זיך ווען דו האסט גע'שחט'ן, נעכטן גע'שחט'ן, מחלוקת בית שמאי בית הלל, נישט קיין חילוק ווען דו האסט עס טועם געווען. אז האסט היינט גע'שחט'ן, היינט טועם געווען, יא, מעגסט גיין דעליווערן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אי הכי היינו דרבי יהודה. יעצט קומט דאך אויס אז אחרים מיט רבי יהודה האלטן באמת די זעלבע זאך, איך זע נישט קיין מחלוקת צווישן זיי צוויי. יעצט וואס איז זייער מחלוקת? ס'מוז דאך זיין אז איך האב דא דריי שיטות, איך האב רבי יהודה רבי יוסי מיט אחרים, פשט אז אחרים מיט רבי יהודה קריגן זיך אויף עפעס. ווי קריגן זיי זיך יעצט? אויף דעם ענטפערט די גמרא איכא בינייהו טפלה. וואס וועט זיין אז איך האב נעכטן גע'שחט'ן, מעג איך דאס מיטלייגן מיט א זאך וואס איך האב היינט גע'שחט'ן צו נישט? און דא כאפט זיך א חילוק צווישן רבי יהודה מיט אחרים. לפי רבי יהודה זאגט מען יא, קענסט מיטשיקן א זאך וואס דו האסט נעכטן גע'שחט'ן, אה מעגסט עס מיטשיקן צום כהן. און אויף דעם זאגט מען אחרים ניין, האסט עס נעכטן גע'שחט'ן? נאו וועי דו קענסט עס גיין דעליווערן. הייסט לפי בית שמאי. און דא דא כאפט זיך די חילוק, לפי אחרים איז דא אין דעם א מחלוקת בית שמאי בית הלל, און לפי רבי יהודה זאלסטו וויסן ניין, אפילו לפי בית שמאי קענסטו עס אויסמישן מיט די זאך וואס מען האט היינט גע'שחט'ן, און דו מעגסט עס גיין דעליווערן צום כהן. אמר רב יהודה אמר שמואל, ענדיגט די גמרא צו און זאגט רב יהודה אמר שמואל אבער, זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי. למעשה הלכה ווערט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי. דאס מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן אזוי, קומסטו צו דעליווערן תרומה, מחלוקת בית שמאי בית הלל, לפי בית שמאי טאר איך נישט, לפי בית הלל טאר איך יא. קומסט צו דעליווערן מתנות כהונה? לכולי עלמא מעג איך, האסט נעכטן גע'שחט'ן, האסט היינט גע'שחט'ן, נעכטן טועם געווען, היינט טועם געווען, מאכט נישט אויס, זאגט רבי יוסי, מתנות כהונה מעג איך אייביג דעליווערן. און דא זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, אז הלכה טאקע גע'פסק'נט ווי רבי יוסי, אז תרומות מעשרות מעג איך נישט דעליווערן, אז לפי בית שמאי, לפי בית הלל מעג איך יא, מה שאין כן מתנות כהונה דאס מעג איך יא גיין דעליווערן. זאגט די גמרא רב טובי' בריה דרב נחמיה, הוה ליה גרבא דחמרא דתרומה, ער האט געהאט א פאס אדער א כד א קריגל פון תרומה, אתא לקמיה דרב יוסף איז געקומען פאר רב יוסף, אמר ליה, מהו לאמטויי לכהן האידנא, איך האב דא תרומה, מעג איך עס אויף יום טוב מעג איך עס דעליווערן צום כהן? אמר ליה האט אים געזאגט, הכי אמר רב יהודה אמר שמואל, זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי, הלכה איז ווי רבי יוסי, קענסט נעמען דיין קריגל, קענסט עס ברענגען צום כהן, ווייל הלכה איז ווי רבי יוסי, אז אויף יום טוב מעג איך עס גיין, איך פסק'ן דאך ווי בית הלל, און אויב אזוי קומט אויס, ער זאגט, תרומות און מעשרות, מעג איך גיין דעליווערן לפי בית הלל. און נישט נאר תרומות און מעשרות, חוץ דעם אוודאי מתנות כהונה אויכעט, אבער וויבאלד איך פסק'ן ווי רבי יוסי, און איך גיי דאך לפי שיטת רבי יהודה, קען איך נעמען מיין קריגל און די קעסעס גיין דעליווערן אויף יום טוב צום כהן.